Yn osod i chi gyd, heddi mae dyn ni gynllun o oi pasg ar eich cyfer chi. Gallwch chi roi ar gerdyn, neu gallwch chi wneud ar bapur gynta, just fel dan bych gelf neu papur gynta, torri rownd e a wedyn glido fe ar gerdyn ar ôl ni. A tip bach i chi, unwaith chi'n cael eich siap oi i chi'n iawn, felly bod e'n well i chi wneud cwpl ohonyn nhw gynta, fel bod ych chi stoc fach os ych chi'n bwriadu wneud mwy nag un. Ok, os bydd yn rwyddech i chi treso fe, trwy'r papur fel mae fe ar y funed. Ok, so heddi, dwi'n mynd i'n ochr yma, mae Dyfan yn mynd i'n ochr yma. Gwyle, helo Dyfan. Helo. Helo, right then. So, pas capus fel wedes i, mae sawl ffordd gwahanol gallwch chi fod yn gwneud e. Gallwch chi fod yn lliwgo dros ben ar ôl chi orffen. Mae croeso chi'n neud, be bynnag batrwn i chi moyn. Gallwch ni wneud fel oi wedi cracio, neu gallwch ni fod yn gwneud rhyw fath o don bach, neu gallwch chi fynd yn syth ar draws, mae'n gwbl lan i chi. Fe allwch chi, os chi eisiau bod yn ychydig bach yn fwy antirus, rhoi ychydig o smotiau mewn, ond cofiwch y mwyaf smotiau chi'n rhoi yr anoddau fydd ei ffitio y llythrennau o gwmpas e. Felly, os ych chi'n mynd i ddewis wneud crac, fel dwi'n mynd i ddangos nawr, gyda cwpl o zigzags, beth allwch chi wneud, sa'ch chi'n wneud hwn ychydig bach yn fwy trwchus i ddechrau bant, fe allwch chi wedyn dorri ar hyd y crac yma ar ôl chi orffen, a gallwch chi fod mor greadigol o'ch chi moyn wedyn, gallwch chi fod yn torri o draws, agor ychydig bach, a gwneud llun cyw neu rhywbeth tu fewn os ych chi moyn, a bydde ydych chi'r pasg ar y top ar hapus ar y gweilod, mae'n gwbl lan i chi. Un te, pidwch wneud gormod o zigzags, okay? Os mae'n mynd i edrych yn dy gormod o batrymau yn y canol, mae'n mynd i fod yn anoddach i ffitio geiriau mewn, a hefyd gallu edrych bach yn fwy aniben, mae'n rwyddech cadw y siapiau'n glir neis. Felly, Dyfan, beth yw ti'n mynd i wneud? Ti'n mynd i wneud llinell yn syth ar draws? Ti'n mynd i wneud zigzag fel mae dad wedi wneud? Neu ti'n mynd i wneud just lan a lawr ychydig bach? Beth ti'n mynd i ddewis? Zigzag, good. So, dim gormod o zigzags, so un lan, lawr, lan, lawr. Na ti. Cadw fynd. Ie, yeah, cadw fynd. Na ti, da iawn. Hyfryd. Right then. So fel wedi, ni'n mynd i ffitio pasg ar y top, a ni'n mynd o'r hapus ar y gweilod. Ar gyfer y pasg, mae P a A mynd mewn un bocs, oedd yma ys a gyda ni. Felly dim ond tri bocs sydd angen arno ni. Falle gallu bocs cyntaf fod bach yn fwy na'r gweddill, ond dwi ddim yn ei lot fawr o hannia. So, felly mae mewn fan A bydd ni'n P a'n A ni. Da iawn. Wedyn, felly bydd hwnna yn cyfri ar gyfer yn ys ni, a wedyn bydd lle ar gyfer y g fyna. A wedyn mae dyn ni hapus sy'n golygu h a y p a i gwpan yn yr un bocs, yn bydd ys ar y diwedd. So mae eisiau pedwar bocs. So torrwch yr un ola, yr rhan gweilod, mae'n sori, yn ei hanner. Iawn dyfan, ti'n torri fe yn ei hanner. Llinell lawr y canol. A wedyn, gallwch chi roi llinell lawr yr un cynta, wedi torri'n i hanner. A wedyn, yr ochr yma, mae gyda'n H A, fe eisiau P i gwpan yn yr un bocs, a wedyn S, so gallwch chi dorri hwn yn i hanner hefyd. Os yw'r trydydd bocs bach yn fwy na'r un ar y dde, mae hwnna'n gret, ac bydd eisiau ffitio dwy lythyren mewn fryn. Oce, okay, dyma? So gallu di roi llinell ti'n dod lawr tu'n fanna. Perffaith, oce, okay, syth lawr, gwych. Reit da. So, i wneud y P, yn y bocs cynta, ni'n mynd lan, a ni'n mynd ar draws. Oce, okay, so lan ac ar draws. Oce, okay, cael lan ychydig bach mwy dyfan, a wedyn ar draws. Perffaith. Wedyn, heb gyffwrdd y darn yma ar y top, i ni'n neud llinell bach. Oce, okay, so mae eisiau llinell bach yn o'r tu fanna dyfan. Ti. A wedyn mae bocs bach yn dod fel yna, gallwch chi wneud efo'r bocs petrial neu sgwar neu gallwch chi fod yn hanner cylch a i liwio fe mewn. Da iawn. Yeah. A yn y bocs chi newydd wneud, felly ni'n mynd i fynd lan gyda llinell deunau ddwbl. Okay, so lan a nôl awr. A gadwch, gallwch chi liwio hwnna mewn. A ar ei bennau, just wneud sgwar bach. OK, a watchwch bod chi ddim yn cyffwrdd y top. So watchwch ddim y top dyfan, watchwch ddim y riags y top. OK, nes i'n bwlch bach ar y top, iawn. So rhoi box bach.
Felly mae fe mewn. Oce, okay, unrhyw'r gamgymeriad ych chi'n gwneud ar, ar y pryd, yn amlwg os chi'n defnyddio pensil, gallwn ni fod yn rhywbeth y mas nes ymlaen. So gyda dyfa nawr, felly wedi mynd rhi agos i'r top yna sy'n neud eich ychydig bach gormod fel hy. Felly ni gyd bydd eisiau dyfa neu nes ymlaen cyn lliwio i rhywbeth ychydig bach o'r top i ffwrdd o'r bobl chyd ni. Oce, okay, nesaf dyfa, ni'n mynd i wneud ys. Felly ni'n cymryd bocs bach i ffwrdd o'r top a lliwio fe mewn ar yr ochr dde. Da iawn. A wedyn ni'n gwneud yr un peth, ond yr ochr arall ar y gweilod. OK. A wedyn ni'n gallu llifio hwnna mewn hefyd. OK. Fi fel arfer yn dweud, triwch wneud yn siŵr bod chi yn overlapio chydig, fel bod gyda chi'r siap ys taclus nawr. OK. Right, a wedyn gy i orffen. So ar yr ochr dde, ni'n mynd ar draws. OK. Ni'n mynd ar draws dy fan. Wedyn ni'n mynd i fynd lawr. So ar draws a wedyn lawr, a wedyn ni'n mynd nôl ble deithio ni, ond ddim yr holl ffordd. Ni'n mynd nôl ychydig bach, a wedyn ni'n gwneud bocs fyna. OK, so nôl ychydig bach gyda, lan ychydig bach, nôl ychydig bach, a wedyn ni'n lliwio'r bocs bach na mewn. So dyna'n gynnu. OK, so dyna'n pasg. Nesa, hapus, wel mae'r hy. A mae'n i edrych yn debyg i beth y dyfan di wneud fyna gyda'r A. So ni'n dod lawr o'r top a wneud yn llinell ddwbl ni. Okay, to mae'n dibynnu ble mae'ch zigzags chi. Okay, mae'n fi yn dod lawr hanner ffordd lan, mae dyfan dod ar y zigzag i hunan, sy'n edrych felly bach yn daglysach. Wedyn, ni'n wneud yr un peth ond yn mynd lawr a ni'n gadael bwlch yn y canol. Okay. A mae croeso chi i dycluso'r ein lan gymaint ych chi moyn ar ôl gorffen hefyd, oce? Ac os yn amlwg, dyna'r amser i wneud e, jyst cyn y lliwio. Os ych chi yn mynd i fynd a pen di rownd e ar y diwedd, mae fe'n sicr yn neud popeth i sefyll mas, a mae fe'n mynd i hyd yn o'n neud y lliw i edrych yn fwy lliwgar hefyd. Ydy A nesaf, so mae'r gweilod yr un peth o beth mae'r H newydd wneud, so yn mynd syth lawr. Da iawn. A wedyn, ni'n mynd i fod yn wneud yn bocs ni ar y top. Da iawn. Felly bocs ar y top, gadael y bwlch trwy'n dyfan, oce? Okay? Perffaith. Felly dod lawr ychydig bach mwy, sti moyn, mae hwnna'n edrych yn nes. So pasg, ha. Mae P yn mynd i fod fel eithon ni fan hyn, so mae P a i gwpan yn mynd mewn fan hyn, so peth cyntaf sy'n ni'n wneud yw llinell yn dod lan, a wedyn mae fe'n mynd i fynd ar draws. Okay, so llinell yn dod lan, a wedyn ar draws. Da iawn. Wedyn, fyna, i ni'n mynd ar y bwlch ar top y gweilad, y draws, a wneud yn bocs ni, a i liwio fe mewn yn didi. Okay, da iawn, watchwch bod y ddim yn rhy bell draw i'r chwith, dych chi ddim eisiau fe yn y goes, okay? So mae'r dyfan a fi wedi gwneud yn eitha taclus fyna, eitha hapus dyfna. Os chi wedi gwneud y rhy bell draw, dyna beth mae rwbwr ar gael i wneud. A wedyn mae dyn ni'n i gwpan ni, yn dod lawr canol gweilod y bocs i ni newydd greu, o dan y pup. A wedyn mae'r ys ar y diwedd yn mynd i fod yr un peth eitha ni draw fan hyn, felly mae eisiau dod o'r ochr dde, ar draws, watchwch bod chi ddim yn mynd yn rhy bell draw, dyn ni ddim eisiau fe gysylltu gyda'r ochr yma. A wedyn ar yr ochr, chwith, i ni'n dod ar draws, fel bod e just yn paso yr ochr yma, fel bod gyda ni'n siap hyfryd ni. Fel arfer, byddwn ni'n dweud wrth chi, os mae gwaith celf yma, gallwch chi arwyddo chi enw chi. Ar gyfer yr un yma, gan falle bod ni'n mynd i ddefnyddio fe ar gyfer cerdyn. Felly byddwn ni ddim yn yr wyth, fel yn amlwg na pwy bynnag sy'n mynd i gael eich cerdyn chi ymwybod mewn chi, oes byddwch chi wedi sgrifennu tu fewn e. Okay. Wel wedi si, mae croeso chi liwio fe fel bynnag i chi moyn arbrofwch gyda gwahanol siapiau. Byddwn ni felly'n torri hwn mas nawr glido fe'r gerdyn lliw ar ôl fi orffen lliwio fe. Gallech chi hyd yn oed cael e y siap o'i pasg, so gallwch chi gael dau siap, rhywbeth o hirgrwn wedi sticko at ei gilydd, fel bod yn agor fel cerdyn
siap hyr y grwn sy'ch chi'n moyn, ond mae hwnna'n gwbl lan I chi. Felly, disgwyl lan I weld eich cardiau chi. Gallwch chi aros cwbl eiliadau jyst I weld sut I wedi lliwio hwn os chi'n moyn. Y croeso chi liwio nhw mewn patrwn os chi'n moyn, ond byth fi wedi sylwi o'r blaen yw y mwyaf o wahanol liwiau a patrymau sydd gyda chi o fewn y llythrennau, weithiau mae'r llythrennau mynd ar gwll. Ond unwaith eto, arbrofwch eich cynlluniau chi yw nhw, mae croeso chi'n neud beth chi'n moyn. A peth mwyaf pwysig, joiwch a pasgapus I bawb. A dyma ni wedi gorffen. Mae ni ar y chwith, a wedyn Mared sydd wedi dweud yr un ar y dde, jyst I ddangos yn bach yn wahanol. A mae Dyfan wedi mynd I liwio yn fe nawr. Felly, fi wedi mynd yn amlwg am un llew yn gyfer pob llythyren, jyst achos dwi'n meddwl bod yn edrych bach yn dechlysach. Ond fe wedi sy'n mae croeso I chi roi unrhyw batrwn I chi moyn mewn. Mae mi rownd efo di ar y diwedd yn sicr yn gweithio. Mared wedi mynd I torri'n hi mas, a wedi glido fe un ochr I gerdyn yn barod I wneud cerdyn pasgapus I rywun. Felly, pob lwc gyda'r rhai chi, a mwynhewch fel wedi sy'n.